Helo, a chroeso nôl i'r pumed fideo yn y cyfres yma nawr. Ni'n edrych ar tasg 3, sef tasgau i gyd yn ymwneud gyda datganiadau os, neu yn Saesneg if statements ni'n gael nhw. A beth yw datganiad os? Wel, mae'n ffordd o gwneud penderfyniad mewn rhaglen. So, os ydych chi eisiau gwneud un peth neu'r llall, chi'n gallu gwneud penderfyniad i penderfynu pryd byddwch chi'n gwneud yr un neu'r llall. Okay. So, gyda'r tasgau yma, dylen nhw datblygu eich dealltwriaeth o datganiadau os a sut ein penderfyniadau, beth ni'n galw dywisiad yn rhaglenni, a hefyd, fi wedi ceisio rhoi mewn mwy o blociau Scratch i ddod â chi'n fwy ymwybodol o beth chi'n gallu gwneud gyda blociau sy'n cael ei ddefnyddio llai efallai yn Scratch. Felly, tasg 3.1, mae'n gofyn i chi i gofyn i'r defnyddiwr nodi gair. Os ydyn nhw'n nodi'r gair hyd, yna newid lliw'r cymeriad. A mae yna awgrym, gallwch ddod o hyd i'r bloc newid effaith lliw mewn edrychiad. Okay, so mae'r bloc yma o fewn edrychiad. Felly, gawn ni edrych ar y siart llif ar gyfer y tasg yma. So mae gennym ni dechrau gan gwasgu'r banner o werth. Ni'n gofyn i'r defnyddiwr fewnbynnu gair. Ni'n storio'r gair yna. Os mae'r gair yn hyd, ni'n mynd lawr i newid lliw'r cymeriad. Ond, os nad yw y gair yn y hyd, ni jyst yn gorffen y rhaglen. Dim byd yn digwydd. Okay. So mae'r bloc yma yn gwneud penderfyniad. Naill ai mae'n wir, mae y gair yn hyd, neu dyw e ddim yn wir. Okay. Nid yw'r gair yn hyd. A dyna yn siart llif sut ni'n dangos dywisiad, a nawr ni'n mynd i dangos sut ni'n gwneud hwn mewn tasg yn Scratch. Felly, na i ddangos chi sut i'n gwneud rhywun gyntaf, a wedyn gweddill byddai'n gofyn i chi ceisio gwneud nhw eich hunan, a wedyn dod nôl i weld sut byddai'n gwneud e. Okay. A chofiwch, dim just un ffordd o creu rhaglenni fel hwn. Dyma just y ffordd fi wedi dewis wneud e. Efallai gallwch chi ffeindio ffordd well, ond fi'n gobeithio fi wedi dewis y rai gorau. Felly, tasg 3.1, mae angen i ni gofyn i'r defnyddiwr fewnbynnu gair gyntaf. Felly, os ni'n gofyn rhywun i wneud rhywbeth, ar ôl fi roi y banner werth, mae rhaid i mi fynd i synhwyro, gofyn, a fi'n teipio i mewn, ysgrifennwch gair. Ysgrifennwch air hyd yn oed, treiglad ar ôl berfau gorchmynol. Ysgrifennwch air. A wedyn, mae rhaid i ni storio yr ateb fel newidyn o'r enw gair. So mae rhaid i ni creu newidyn gyntaf. Galw fe'n gair. Cofio un newidyn llythyren fach ar ddechrau. A ni'n gosod gair i beth bynnag yw'r ateb. So ni'n ffeindio yr ateb mae wedi tyfu mewn yn synhwyro fel y bloc glas ateb yma. Unwaith ni wedi storio'r air, ni wedyn yn gofyn cwestiwn, wel, ddim yn gofyn cwestiwn, ni'n gwirio os mae rhywbeth yn wir neu ddim. Felly, datganiad os sydd angen, neu if statement. Ac yn Scratch, chi'n ffeindio hwn yn y categori rheoli. A mae yna bloc os yna. Okay. Mae yna bloc tebyg sy'n gweud os yna, a mae rhywbeth arall, o'r fel arall o dan. Ond does dim angen hwn ar hyn o bryd. Byddai'n esbonio pam yn cwbl o tasgau nawr. Ond, y reswm mae dim ond angen os yw, fan hyn, ni'n gwirio, os mae rhywbeth yn wir, ni'n gwneud rhywbeth. Ond os dwi ddim, ni ddim yn gwneud unrhyw beth arall, neu unrhyw beth gwahanol. Ni jyst yn skipio y rhan yma. Okay, ni'n gwneud o dros fe, so ni'n gwneud e. So oherwydd does dim byd gwahanol yn cael ei wneud ar y brigyn arall, on the other branch, does dim angen
os fel arall. Just os. Os mae hyn yn wir, ni'n gwneud hwn. Os dwi ddim yn wir, ni ddim yn gwneud unrhyw beth arall. Okay? Bydd hynny'n dod yn fwy amlwg ar ôl cwpl o tasgau nesaf ni'n gwneud. Ond, chi'n sylweddoli wedi hwn yn rhywbeth odd, ddim fel blociau arall ni wedi gweld. Mae yna gap fan hyn, a hefyd mae yna gap arall bwch ar gyfer bloc siap diamond. Nawr, y ffordd mae hwn yn gweithio yw os mae rhywbeth yn wir, yna gwneud rhywbeth. So, os mae rhyw amod, condition yn wir, yna gwneud beth bynnag sydd i fewn i'r rhan yma. So, y amod, condition yn y rhan yma yw ydy'r gair yn hafal i hyd. Okay. So, yn hafalu i'r bloc sydd angen i mynd mewn hyn. Okay, ni'n gwirio os mae rhywbeth yn hafal i rhywbeth arall. A beth ni'n gwirio yw os mae'r gair sydd wedi storio, beth bynnag ni'n teipio mewn, os mae'r gair yn hafal i hyd. Okay? So, os mae'r beth bynnag ni'n teipio mewn sy'n cael ei storio o fewn gair, os mae hwnna yn hafal i'r gair hyd, wedyn beth bynnag sy'n tu fewn i'r os fan hyn, bydd yn digwydd. A ni eisiau, os mae fe'n wir, newid lliw y cymeriad. So, yn edrychiad, sgrwlo i lawr, newid effaith lliw. Yeah? So, gawn ni gwirio os mae hwnna'n gweithio. Mae'n gofyn i fi ysgrifennu gair lawr. Os fi'n teipio mewn unrhyw beth sydd ddim yn hyd, fi'n rhoi banana mewn. Okay, dim byd yn digwydd. Mae cath yn aros o'r un lliw, dim byd yn digwydd. Oherwydd, oedd wedi cyrraedd fan hyn, a mae banana ddim yn hafal i hyd. Dwi ddim yn un peth â hyd. Ond, os fi'n teipio mewn hyd, gwylio'ch lliw y cath, mae fe wedi newid gan 25. Ac os chi'n sylwi, pob tro fi'n neud e, fi'n rhoi hyd mewn, mae fe'n newid. Yeah? So dyna tasg 3.1 wedi ei wneud. Nawr, y tasg nesaf, 3.2. Mae'n gofyn i chi, gofynnwch i ddefnyddio'r eich rhaglen, ysgrifennu ei flwyddyn ysgol. Os yw ei flwyddyn ysgol yn llai na 7, yna dywedwch ei bod yn yr ysgol gynradd. Fel arall, dywedwch ei bod yn yr ysgol uwchradd. Okay, so gan i ddangos chi y siart llif ar gyfer hwn. So ni'n dechrau gyda'r banner werth. Ni'n gofyn i'r ddefnyddiwr mewnbynnu ei flwyddyn ysgol, a ni'n storio'r flwyddyn. Okay, mae angen newidyn. Wedyn, ni'n defnyddio'r newid yna i wirio os mae blwyddyn, mae'n ei teipio mewn, yn llai na 7. Os ydy yn llai na 7, ni'n dweud rydych chi yn ysgol gynradd. Ond, fel arall, os nad yw e yn llai na 7, os mae'n 7 neu yn fwy, ni'n dweud rydych chi yn ysgol uwchradd. A wedyn ni'n gorffen y rhaglen. Felly, y tro yma, mae yna rhywbeth gwahanol yn digwydd yn dibynnu os mae hwn yn wir neu ddim. Yn yr un hwn, oedd un peth yn digwydd, ond os oedd e ddim yn wir, oedd dim byd arall yn digwydd. Ond tro hwn, os mae rhywbeth yn wir, ni'n neud rhywbeth. Os mae rhywbeth ddim yn wir, ni'n neud rhywbeth gwahanol. So dyma lle mae angen os fel arall. Okay? Yn Saesneg, if else. So gan ni cael gwared o'r cod sydd gan ni yn barod. Falle, actually, dylech chi gwasgu pause fan yna ceisio gwneud y tasg eich hunan. Defnyddio'r siart llif yma i helpu chi. A wedyn, unwaith chi wedi cael go, dewch nôl a byddai'n esbonio sut i wneud e. OK, so, mwyn wneud y tasg yma, peth cyntaf, mae angen i fi gofyn. A fi'n gofyn iddyn nhw i ysgrifennu ei flwyddyn ysgol. Pa flwyddyn ysgol ydych chi ynddo?
A wedyn, ni'n storio fe. Fy'n ni ailenwi yn wedyn gair I blwyddyn. A wedyn, fy'n ni gosod blwyddyn I beth bynnag yw'r ateb maen nhw wedi rhoi I mewn. So, fy'n ni'n gwneud y 2 bloc yma. Nawr, mae rhaid I fi gofyn os mae hwn yn wir, os mae'r blwyddyn yn llai na 7, dweud rhywbeth, fel arall, os mae ddim yn wir, dweud rhywbeth gwahanol. So fel ni'n gweud, mae angen bloc yn rheoli, os fel arall. So mae 2 opsiwn dyn ni. Naill ai mae fe'n wir a ni'n neud hwn, neu mae fe ddim yn wir a ni'n neud rhywbeth arall. Ond, yn gyntaf, beth yw'r amod, y condition? A hwn yw, ydy blwyddyn yn llai na 7. Felly, yn gweithredwyr, byddwch chi'n ffeindio yn llai na. Okay. Mae lot o pobl yn meddwl amdano fe fel mae'n pwyntio'r chwith yn llai na. Ond fi'n tueddol yn meddwl amdano fe fel mae'r gap rhwng y 2 llinell yn fwy ar ochr dde, a mae'n mynd yn llai wrth fe mynd i'r chwith. Ond, jyst lan I chi. Dyna sy'n fi'n esbonio fe pan fi'n dysgu maths. A'r newydyn yw blwyddyn. Os mae blwyddyn yn llai na 7. Wedyn, os mae fe, ni'n dweud, ni'n sgwirio, rydych chi yn ysgol gynradd. Ond, os nad yw e yn llai na 7, fi'n mynd I just dyblygu y bloc yma. So fi'n clicio ar y bloc dweud. Clicio, dyblygu. Rydych chi yn ysgol uwchradd. Felly, os fi'n teipio mewn 5, os fi am blwyddyn 5, chi yn ysgol gynradd. Os ydych chi am flwyddyn 10, rydych chi yn ysgol uwchradd. Beth bydd yn digwydd os fi'n rhoi mynd 7? Fi'n gosod 7. Os mae 7 yn llai na 7, nawr ydy 7 yn llai na 7? Wel na, mae fe'n yr un peth. Felly, os chi am blwyddyn 7, chi yn ysgol uwchradd. Un problem sydd gyda'r cod yma, neu'r rhaglen yma. Beth am os ydw fi'n rhoi mewn rhif sy'n fwy na 13? 15 mewn. Dos dim blwyddyn 15, ond mae fe'n meddwl taw ysgol uwchradd yw e. Ond ni ddim yn I becso am hwnna yn y rhaglen yna. So dyna yr ateb i'r tasg 3.2. Ar un nesaf yw 3.3. Gofynnwch I ddefnyddio'r eich rhaglen, ysgrifennu ei hoff liw. Os ydyn nhw mewn bynnu glas, gofynnwch i'r gath gwneud sŵn miaw. Os ydyn nhw mewn bynnu unrhyw liw arall, newid maint y gath. Okay, a mae 2 bloc sydd angen fyna. Nawr, fi'n mynd I gofyn I chi ceisio hwn heb gweld y siart llif. Gwasgu pause, ceisio fe, wedyn os chi'n mynd yn stuck, dewch yn ôl. Ond nawr byddai'n dangos chi sut I wneud e. Felly. Mae fe'n tebyg iawn i'r un diwethaf. Ni'n gwneud yr un peth, gofyn cwestiwn i'r defnyddiwr. So tro yma y lliw. Ni'n storio beth yw'r lliw mae'n rhywun mewn. A wedyn ni'n gwirio. Os mae'r lliw yn glas, os mae hwn yn wir, ni'n chwarae sŵn miaw. Ond os nad yw e'n glas, ni'n newid maint y cath yn lle. So eto, mae 2 opsiwn. Mae os a fel arall ni'n neud rhywbeth gwahanol. So mae angen os fel arall. If else. So fi ddim mynd I ail adeiladu'r blociau yma. Fi'n mynd I addasu y cod yma. Oherwydd mae strwythur y cod yn union yr un peth. Ni jyst yn newid gwahanol rhannau o'r blociau hunain. Felly, yn lle pa flwyddyn ysgol, beth yw eich hoff liw?
Fi'n mynd i ail-enwi yn y wedyn blwyddyn I lliw. Pa camgymeriad nes I fan'na? Nes I roi prif ddetharen ar y ddechrau yr newidyn. So, o fach. Os mae lliw yn llain o 7, wel, nid dyna yw'r amod ni. Yr amod yw os mae lliw yn hafalu glas. So, ni angen ynhafalu yn lle. A glas. A wedyn, beth sy'n digwydd yn dibynnu ar yr amod yna? Naill ni'n chwarae sŵn, os mae fe'n wir, neu ni'n newid maint y cath os nad yw'n wir. Felly, ni ddim angen blociau dweud. Ni angen bloc sain. So, chwarae sain miaw tan y diwedd. Os mae fe'n wir. Os mae fe ddim yn wir, ni'n newid maint y cath. Felly, yn y drychiad, ni'n gallu newid maint. Mae 10 ddim yn fawr iawn. Os chi'n rhoi 100 I mewn, byddwch chi'n gweld y cath yn tyfu eitha lot. Dwi'n credu bydd yn dyblu mewn maint. Felly, gan ni profi bod e'n weithio. Beth yw eich hoff liw? Os yw'n mynd, gan ni roi rwydd anghywir gyntaf. Gan ni gweud porffor. So, oedd e'n anghywir, oedd e ddim yn glas, felly, o'n i newid maint y cath gan 100. Os fi'n rhoi mewn rwydd cywir, glas, gweld os gallu clywed y sŵn yma o'r headphones fi. Fi'n gwasgu e. OK, a fi'n credu gallu clywed y cath. Na. So, oedd y maint di aros yr un peth, ond oedd y sŵn di chwarae. So, dim ond un o'r rhain sydd yn digwydd. Chi byth yn cael hwn a wedyn hwn. Dim ond un bydd yn digwydd. A dyna ni. Dyna tasg 3.3. Sydd ond yn gadael tasg her 3.4. A mae'r tasg yma yn gofyn chi I gofyn i'r ddefnyddio'r nodi ei sgôr o prawf. So, mae'n gwneud prawf, mae'n rhaid ni roi sgôr I mewn. Os oedd ei sgôr yn fwy nag 17, mae'n chi dweud gwych da iawn. Os oedd ei sgôr yn 17 neu'n llai, yna gwiriwch oedd ei sgôr yn fwy na 10. Os felly, dywedwch boddhaol rwch gynnig arall arni. Ond, os oedd e ddim yn fwy na 10, mae'n chi dweud mae angen I chi astudio mwy. So mae ddodach sawl peth gwahanol ydyn ni'n gallu wneud ar y diwedd. Sawl opsiwn sydd. Naillai ni'n gweud gwych da iawn, neu ni'n dweud boddhaol rwch cynnig arall arni, neu ni'n dweud mae angen I chi astudio mwy. So mae 3 opsiwn. Sydd yn golygu mae angen 3 lle gall y cod yma'n fynd. So ar y moment mae gen I 1, 2, gwir neu ddim yn wir. Ond tro yma mae angen 3 canlyniad posib arno ni. So mae hwn yn un tricky. Fi'n mynd I roi y siart llif I chi, a fi eisiau gweld ydych chi'n gallu creu y rhaglen yn Scratch. So dyma'r siart llif. Ni'n dechrau. Eto fel y ddwy ni wedi gwneud yn blaenorol. Gofyn cwestiwn. Beth yw y sgôr o'r prawf. Storio fe. Mewn newidyn o'r un sgôr. Wedyn ni'n gwirio. Os oedd y sgôr yn fwy nag 17, ni'n dweud gwych da iawn. Ond os oedd e ddim, wedyn ni'n gwirio amod arall os oedd y sgôr yn fwy na 10. Os oedd e'n fwy na 10, ni'n gweud boddhaol rwch gynnig arall arni. Ond, os oedd e ddim yn fwy na 10, so oedd e'n llai na 17 ac yn llai na 10, neu'n hafel I 10, sorry. Wedyn, ni'n dweud, mae angen chi astudio mwy. OK. Ceisiwch adeiladu rhaglen gyda'r blociau o hwn. Gwasgu pause, wedyn dewch nôl unwaith chi'n mynd yn stuck, neu credu chi wedi wneud e.
Iawn. Felly mae rhaid i ni strwythuro hwn bach yn wahanol. Fi jyst mynd i ail wneud ei gyd jyst i wneud yn siŵr bod chi'n cael digon o enghreifftiau fan hyn. Felly, ni'n gofyn cwestiwn gyntaf. Beth oedd eich sgôr? Wedyn, ni'n storio fe mewn newidyn o'r enw sgôr. So fi'n mynd i ailenwi mewn newidyn lliw. I sgôr. A gosod sgôr i'r ateb maen nhw'n rhoi. Wedyn, fi'n gwirio os oedd y sgôr yn fwy nag 17. Ac eto, fan hyn, pa bloc sydd angen arno ni? Os mae'n wir, fi'n neud rhywbeth. Os mae ddim yn wir, fi'n neud rhywbeth gwahanol. Felly mae rhaid i fi cael os fel arall. If else. Dyna ni. So os fel arall. A'r amod fan hyn yw os mae sgôr yn fwy na 17. So mae angen yn fwy na 17 a sgôr mewn fan hyn. Mae'n digon hawdd yn hyn. Os mae'n wir, yr unig peth ni'n neud yw dweud gwych da iawn, a wedyn mae'n gorffen. So dim ond un peth sydd angen mynd yn y brigyn gwir. So yn y rhan yma. A hynny yw dweud gwych da iawn. Ond, beth sy'n digwydd os nad ydy'r sgôr yn fwy nag 17? Beth sy'n mynd mewn fan hyn? So ni fan hyn ar funud. Os nad yw'n wir, peth cyntaf ni'n neud wedyn yw gwirio rhywbeth arall. So mae gyda ni penderfyniad arall i wneud. Ac os mae rhywbeth yn wir, ni'n dweud hwn. Os mae fe ddim yn wir, ni'n neud rhywbeth gwahanol eto. So mae angen os fel arall eto o fewn yr un diwethaf gaethon ni. So mae angen os fel arall sy'n mynd tu fewn i'r rhan fel arall o'r un gyntaf. Fel inception. So ni'n mynd mewn hyn. Okay. So y amod ar gyfer y os yma yw os mae'r sgôr yn fwy na 10. Fi'n mynd i dyblygu hwn. A wedyn rhoi 10 mewn. A nawr gyd sydd angen i fi wneud yw, os mae fe'n fwy na 10, lle mae'r siart llif yna, fi'n dweud boddhaol, rhowch cynnig arall arni. So, jyst mynd i dyblygu hwn. Boddhaol. Fi jyst mynd i gadael efo boddhaol. Os fi'n mynd hwn. Angen astudio. Astudio mwy. A dyna fe. Mae gen i nawr 3 canlyniad posib. A'r ffordd mae hwn yn gweithio, os fi'n rhoi sgôr i mewn, a fi'n storio fe, mae'n gwirio hwn gyntaf. Os mae'r sgôr yn fwy nag 17. Os mae fe yn, mae'n dweud hwn, a mae fe byth yn mynd mewn i'r fel arall wedyn. So bydd hwn i gyd ddim yn digwydd. Bydd e jyst yn mynd fan hyn, dweud hwn, a cyrraedd diwedd y rhaglen. Ond, os mae sgôr yn 17 neu'n llai, mae hwn ddim yn wir, felly mae'n mynd i'r rhan fel arall. So mae'n mynd i fewn y fel arall nawr, a mae'n gwirio os yw'r sgôr yn fwy na 10. Os mae fe yn, mae fe'n dweud boddhaol, ond os mae sgôr yn 10 neu'n llai, mae fe'n skipio o'r rhan yma sy'n wir, a mae'n neud y rhan fel arall. A mae'n dweud angen astudio mwy. Okay. Felly, 18, mae hwnna'n fwy nag 17, oedd yn gweud gwych da iawn. So fi'n rhoi mewn 15, mae fe'n llai nag 17, ond mae fe'n fwy na 10, so dyle fe dweud boddhaol. Ar rhan olaf, jyst i gwirio bod hwn yn gweithio. Os fi'n rhoi mewn rhif sy'n llai na 10, so mae'n llai na 17 ac yn llai na 10, bydd 5 yn dweud angen astudio mwy.
A reswm ni'n neud efo hwn, mae'n reswm pwysig. Gael ddangos chi, gall chi di wneud e fel hwn. Gall chi di wneud e fel 3 os gwahanol. A mae'n ddangos chi'r problem gyda wneud hwnna. Okay, so, gan ni wneud, os mae sgôr yn 17, dweud hwn. Os mae sgôr yn fwy nag... Sgôr yn fwy na 10, gnewch hwn. Ac os mae sgôr yn llai na 11, gnewch hwn. Nawr, mae problem. Fi eisiau gweld os ydych chi'n gallu gweithio mas beth yw'r problem yn barod. Y problem yw fan hyn, os chi'n strwythuro hwn fel fi wedi gwneud nawr, mae fe'n gwirio hwn. Unwaith mae'n i gorffen gwirio, mae'n symud ymlaen, mae'n gwirio hwn. Ac unwaith mae'n i gorffen gwirio, mae'n symud ymlaen a mae'n gwirio hwn. So, hyd yn oed os mae'n wir neu ddim, mae wastad yn mynd ymlaen i'r un nesaf a gwirio fe hefyd. Felly, ydych chi'n gallu meddwl am rhif sydd yn fwy nag 17 ac yn fwy na 10? Beth os maen nhw'n cael 20 yn y prawf? Gwyliwch beth mae Cath yn neud. Os fi jyst yn dechrau fe, 20. Mae'n gweud gwych da iawn, a mae'n gweud boddhal. Oherwydd, mae'n mynd dod mewn, mae 20 yn fwy nag 17, felly mae hwn yn digwydd. Mae'n dweud gwych da iawn. A wy'n mae'n symud ymlaen. A mae'n gwirio hwn. Mae 20 yn fwy na 10 hefyd, felly ni'n gweud boddhal. A wy'n mae'n symud ymlaen. A mae 20 ddim yn llai na 11, felly mae'n anwybyddu y rhan yma. Ond dyna pam mae rhaid ni strwythuro fe gyda os a fel arall, mwyn sicrhau bod ni ddim yn cael y problem yma'n digwydd. Iawn. So dyna diwedd y tasgau ar diwysiad. So selection yn Saesneg, a ni ddefnyddio datganiad os, neu if statements ac if-else statements. Os ac fel arall. Iawn, gobeithio mae hwn yn gwneud synwyr. So chi'n gallu gwneud penderfyniadau yn eich rhaglen fel hwn. Os mae rhywun yn cael sgôr yn eich gêm sydd yn gwell na rhywbeth, gallu gweud da iawn. Os oedd sgôr nhw'n ofnadwy, gallu gweud, waw, chi angen ymarfer ar y gêm yma, ac yn y blaen. So mae hwn yn eto yn cysyniad pwysig iawn yn rhaglenni, a mwyaf chi'n deall y gorau i gyd. Iawn? Felly diolch yn ôl am y fideo nesaf, lle byddwn ni'n edrych ar sut i ailadrodd a defnyddio beth ni'n gael iteri neu iteriad yn rhaglenni. Iawn, diolch am wylio.